Iyo, ndak ado. Andaknyo tu, baruak tu, kok iyo mangarati nyo mancaliak camin tu. Atau sudah tu pai nyo ka tukang jahik. Agak baru, ko mambuek baju agak sapadak. Baitu, batilanjang sajo salamo ko manuju karambia. Nyo tonton di urang dari bawah. Ndak basarawa, ndak babaju. Urang sasamo nonton. Den caliak dalam kaco, buruak bana batilanjang. Bueklah baju agak sapasang dah. Den lo pangana lalu cek tu. Kalau ndak ado parubahan awak dari tahun ka tahun, ka tahun, akhirnya. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Solok salayo cawan pinggan, agiah batatah batang padi, dek arok cahayo tarang bulan, lampu di tangan dimatikan. Itu gagasan yang salah. Lampu di tangan dipadami. Lampu nan salah. Jadi, kalau ado lampu, jan dibuang. Ya kan? Contohnyo, ibu basuami itu dicari lo pacar je. Itu artinyo penting. Atau apak babini, itu dicari lo pacar je. Dari Balanti ka Painan, itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran, itu nan gadang sansaronyo. Jan bapacar jo nan laki lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mithlaha, wa hum la yuzlamun. Wa qala aidan, matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbah ambatat sab'a sanabil. Wa fi ayatin ukhra, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan dan kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, Masjid apa tadi? Baitul Falah, Rumah Kemenangan, nan talatak di Tanah Garam, Sawah Piai. Iyo tu. Yang dihormati Bapak RW, Bapak RT, pemuka masyarakat, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih barabek, Badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Juga yang kita doakan bersama-sama, beliau para alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Al ulama warathatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Mudah-mudahan para ulama di Kota Solok, di mana pun berada, diberi oleh Allah kesehatan yang prima sehingga dapat terus membimbing umat, mengeluarkan umat minaz zulumati ilan nur, dari yang gelap kepada yang terang. Amin. Juga yang tidak kalah pentingnya, beliau adalah kaum ibu yang disebut di Minang Bundo Kanduang. Beliau adolah limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi. Kok iduik tampaik banasa, kok mati tibo baniaik. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo fakir miskin, paibo jo anak gadang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibu batanak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tacubo jo raso gulai, 3 taun taraso jo lamaknyo, kok tamakan diraso nusin, ampek musim taraso jo kanyang. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sasoloknyo. Nah, itu hebatnya. Jadi, bundo kanduang ko, jan apak-apak, ibu-ibu sio-siokan inyo. Iyo bitu, Bu? Nan kami sayangi anak-anak bujang kami, besar harapan kami kepadamu, Nak. Terhindarlah kamu dari narkoba. Jauhilah heroin. Hindarkan diri dari minuman keras. Jangan bergaul dengan pelaku LGBT. Dan tetaplah belajar, rajin, jangan durhaka kepada orang tua, hormatlah kepada guru. Bergaullah dengan orang yang bisa ilmu kita bertambah. Artinya, ilmu yang bermanfaat. Karena apa? Karena kalian parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Besar harapan kami semua agar kalian menjadi manusia yang berhasil guna dan berdaya guna untuk bangsa, negara, dan agama kita. Amin. Sia lai, Pak? Anak gadih lah, nak? Yang kami cintai dan kami harapkan, pengganti ibunda tercinta, yaitunya remaja putri. Ubek jariah palarai dalam, sidingin tampa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Kutiko kalian ka lahia, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, Lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini lah manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan nak, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, Ibu? Ah, nan iyo. Iyo pangganti awak. Ado ambo mintak ka ibu-ibu ciek lai, buliah? Cubo ibu ulang nan den baco tadi. Sajak mulai tadi. Ndak dapek lah. Ndak danga se lah. Kami danga sajo. Malam kini awak ndak mangaji doh. Danga. Kito bacurito miang. Kalau mangaji di Musajik Aguang, lah kuaik ibu-ibu mandanga. Di Musajik Lubuak Sikarah baitu pulo. Ditambah di Tanjuang Paku jo Saok Laweh. Itu ada wirid gabungan. Sato ndak musajik siko? Ndak ada, ndak? Alhamdulillah. Inyo kan jauah dari sini. Jadi, ibaraik urang manabang tabu, kaji ko lah dicancang tabu tu dek buya-buya awak dari ujuang sampai ka pangka. Kalau buliah ambo batanyo ka apak-apak, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Kalau ambo ulang lo malam ko mangaji, lah taujuang tabu tu tibo dek ambo. Atau amba sajo. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu di ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Iyo ujuangnyo. Jadi, kok lah mulai ujuang tabu tu amba, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai raun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jadi. A ujuang tabu nan ka kito tanam. Malam kini ari kaum muslimin lah ampia abih lo bulan Muharram. Lah tanggal 20 lah, 27. Iyo, 27 Muharram. Aratinyo, kito lah iduik di tahun baru 1445 salamo 27 hari. Iyo. Perpindahan iduik kito tu namonyo hijrah. Jadi, hijrah tu artinyo pindah. Pindah dari 1444 ka 1445. Kalau kita lihat Rasulullah, hijrah tu beliau manang. Ba manangnyo? Sabalun hijrah, urang Islam di Makkah tu sekitar 90-an. Mulai sajo hijrah, tibo baliau di Madinah, di lokasi Masjid Quba, itu batambah urang Islam 75. Dalam wakatu labiah kurang 15 ari. Ya kan? Lah 13 tahun di Makkah, 90 urang. Tibo di Madinah, batambah 75 urang. Dalam parjalanan baru tu, alun tibo nah di Madinah, di lokasi Masjid Quba. Ternyata di Madinah, orang sudah lebih Islam 415 orang. Jadi, kalau kita tengok itu, kita dari tahun ke tahun itu harus menang pula hijrah itu. Harus labiah baiak kualitas iman kito tahun kini ko dari tahun nan lalu. Harus labiah banyak amal saleh kito dari tahun lalu. Samakin banyak umua kito bamanfaat untuak urang lain dari tahun lalu. Makanya disebut, "Man kana yaumuhu," kata Nabi, "barang siapa yang hari kininya lebih baik dari hari kemarin, fahuwa rabihun," itu orang menang. Ya kan? Nah, jadi kita harus berusaha, harus lebih baik. Ambo bersyukur malam kini, aduh, jamaah Masjid Baitul Falah ko rami. Mungkin ado jamaah dari masjid-masjid tetangga, musala tetangga. Yo. Baa mangko rami, Bu, kamari? Buya, apolah dicaliak dari dakek, dakek, ya kan? Tapi bantuak a, ko lah bantuaknyo nan asli, kan gitu. Jadi urang rami ko pai manonton ustaz sajo. Yo, nonton ustaz, yo. Lai ka baamalan ujuang tabu nan kito tanam, yo. Ujuang tabu ko ditanam, yo jadi pangka tabu, yo, manih kan, yo, ni. Kaum muslimin, tapi kalau dimasuakan jamaah Masjid Baitul Falah nan rami kini, Pak, ka Masjid Raya Sumatera Barat, ko sasap. Ya. Karena masjid itu kan gadang. Tapi saya bersyukur. Ambo nan laki ambo mangaji ko, Bu. Ado Masjid Raya Pasar Gadang, ambo di Padang. Ambo rutin mangaji sinan. Akhirnyo jamaah tu tingga barusi barampek, laki-laki duo, nan duo tu tengkak sajo. Mulai ambo mangaji, nyo basanda di tonggak, ambo di balakang ni. Tu nyo saleh ubek rangik ciek surang. Ah, tu ambo kecek ambo ka ketua, "Pak Ketua, istirahat se ambo lo yo, Pak." Carito ambo mulo, ambo jo motor se pai. Ambo jauah dari Limau Manih ka Pasar Gadang. Jamaah sakitunyo. Kaji nan ka ambo sampaian, suaro ambo sakareh juo kalua. Istirahat ambo lo yo, Pak. Kaum muslimin, ndak sampai satahun ambo istirahat. Diimbau dia. Diimbau dia ini. Pangurus lah buka ini, Pak. Ya kan? Jadi, nan manjadi pangurusnyo, baliau kini lah almarhum lo, Pak Haji Simon. Jadi, Pak Haji Simon ko banyak otonyo, Pak. Mako nyo japuik jamaah ka Nipah, nyo japuik jamaah ka Muaro, nyo japuik jamaah ka Berok, ya kan? Jo otonyo tu. Sahinggo jamaah ko rami tadi. Sudah tu, sudah wirid, langsuang ka tangah sorban talua jo nasi goreng. Amin, Bapak. Rupo nan maramian itu sorban talua jo nasi. Ambo puji jamaah nan datang malam ini. Ndak ado sorban talua tu. Di jamaah rami. Jadi untuak jamaah tadi sadion sorban talua, ustaz aia putiah. Sabar, ya. Sabar. Sabar. Tapi itu ambo minta dari masyarakat. Lah maningga kaum muslimin, Haji Simon tu, akhirnyo indak tarami pulo lai. Begitulah keadaan masyarakat mendatangi rumah Allah. Saya mohon kepada Allah, jamaah nan datang malam kini, jan sarupo itu hendaknyo, ya Allah. Ikhlas hati baliau datang, Ingin baliau manambah ilmu, disampai lo ka urang nan tak datang, maka ilmu itu jadi amal-amal jariah, maka pahalanya, ya Allah, kirimkanlah kepada orang-orang yang membagi ilmu ini. Dan lebih dari itu, saya mendoakan, masukkanlah jamaah nan datang ko, ya Allah, ke dalam surga Engkau. Pertemukan beliau-beliau ini nanti dengan saya dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga Firdaus. Walaupun inyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Baa kok tahu Ustaz lalok, ambo agak tinggi duduak. Sanjo ari baru lah lalok. Ambo dijapuik dek Pak Pangurus ko tadi ka Baso. Ambo sadang di kampuang, tinggakan di Padang. Kabatulan pulang kampuang, ka Baso ambo dijapuik. Ambo dibatuak, suaro ambo agak rusak dari nan biaso. Tapi kan tadanga kan? Asa jauah tu jalan ambo tampuah babelok-belok, atau awak lalok lai tarati. Jan lalok juo dah. Kalau lalok juo, ambo baranti se lah. Sehat, Beliau? Alhamdulillah. Kaum muslimin, Bapak Ibu, tadi ado tigo macam ayat nan kito baco. Pertama, arti ayat itu, berlindung kita kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Siapa yang datang ke dunia ini berbuat kebaikan, jaa itu datang. Kalau di sekolah kami dulu itu disebut namanya fi'il madhi, akar katanya itu, ya kan? Nah, kalau dalam bahasa Inggris, past tense. Sia nan datang berbuat kebaikan, falahu asyru amtsaliha. Jadi, ini sekaligus ayat ini memerintahkan kita dengan berpindahnya kita hidup dari hari ke hari, dari tahun ke tahun, bahwa kita itu bergerak maju. Maju menuju Allah. Kita gembira, kita masih hidup, ya kan? Tapi sebenarnya ajal kita berkurang. Ibu-ibu, bapak nan datang malam kini ko sehat? Sehat. Tapi bisa saja, kalau Allah berkehendak, salah satu di antara kita sudah pengajian ini meninggal. Bisa nggak? Bisa. Bisa. Ya kan? Sudah awak mangaji ko beko, ruponyo iyo ado nan maningga. Subuah sudah assalamualaikum, tagak pangurus di muko ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang salah seorang jamaah kita, jamaah Baitul Falah. Dan sekarang, mayat atau jenazah telah dibujurkan di rumah duka. Tengah malam jam 00, napas beliau sesak, kata anaknya. Dibawa ke puskesmas, tibo di sinan, ndak ado lai. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Mari kita nanti setelah salat subuh bersama-sama melayat ke rumah duka. Itulah heboh awak mandanga kaji malam. Si anu maningga, si anu maningga. Tu nan basanda di tonggak mandanga kaji. Itu contoh tu. Jan takuik tu nan basanda. Tahu tu nan basanda. Bisa nggak? Bisa. Bisa. Karena kita tidak tahu, ibu dan bapak, sisa usia kita. Allah, bapak-bapak, patuiknyo tunggu urang nan sadang manyampaikan ceramah sampai sudah dulu, baru maningga, indak, Pak? Tapi ari rayo dulu, salah saurang mubalig senior, tuo dari ambo, namo baliau Pak Marnis Bahrum, urang Tilatang Kamang. Ketika berkhutbah di atas mimbar hari raya, khutbah yang kedua, sedang berdoa, sedang berdoa, khutbah lah selesai. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Pas waktu itu tu, nyo jatuah. Nyo sambuik di jamaah, ya kan? Dilakokan, ado lo dokter di sabalah sana, jadi se, nah, ado leh. Kalau awak, kalau pandapek awak, sabab Allah tu kan ndak bisa kito agak-agakan. Nyo salasai Buya ko khutbah datang. Tu lah nyo bawa makan pulang. Ya kan? Jamaah lah basalam-salaman jo inyo. Ko ka mati nanti kan. Tapi sadang bakhutbah tu marau. Ah, coba jangan tunggu apak yang badomino jo. Sadang mangkok meja tu iko mati. Iko ndak ado hari jam 10 siang, jam 1 tangah malam, jam 2 badomino jo. Bantuak ndak ado karajo nan lain. Ndak mungkin urang badomino tu itu lah. Subhanallah. Nah, jadi sekaligus Allah mengingatkan, awak datang ka dunia ko andaknyo babuek baik. Pahalonyo bara? Paliang ketek dalam ayat tu, falahu asyru amsaliha. Ya kan? 10 dibaleh dek Allah, nan baiak tu dibuek ciek. Wa man jaa bis sayyi'ah, kalau kita datang berbuat kejahatan, fala yujza illa mithlaha, tidak dibalas oleh Allah kecuali seumpama yang kita buat. Jadi kalau ciek awak babuek buruak tu, ciek lo dosonyo. Tapi kalau ciek babuek baiak, 10 pahalonyo. Baniaik awak babuek baiak tu dek ado kandala, ya kan? Awak ka bawakaf ka musajik Baitul Falah, ya kan? Lah dijanjian dalam ati awak sakian pitih nan ka diwakafkan. Kiro ado masalah, pitih ko paralu dipakai. Ndak jadi awak bawakaf. Niaik tadi disurekan ciek pahalo. Kamudian baniaik kito babuek buruak, dipaiyoan jo kawan, ado ka mambaleh dandam ka si anu. Luko nan ati den dinyo. Kok luko dipisau tampak darah duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin jo sehat juo. Tapi luko ati den luko di lidah den inyo. Mandayuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan gangik. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayia tiok kali. Ka den baleh sakik ati den ko, ado paiyoan ka kawan. Ado cek kawan ko nyo gosok-gosok pungguang lah. Ndak ado nan salasai nyo dandam. Urang takwa tu pamaaf. Maaf sajo urang tu, kalau inyo basalah manuruik Allah, Allah salah nan mambaleh ka inyo. Tapi kita maafkan saja. Amun mandanga kawan model itu, ati awak sanang sajo. Itu nan kawan, Pak. Ayo ndak ba taruih santiangan jo kawan, dari bahu nak ka kapalo, ndak talok dam itu ado pambantu. Ah, itu tukang sate tu. Tukang sate tu kan? Nah. Yo mangipeh api untuak dagiang, ndak mangipeh urang. Ya. Akan ndak jadi awak mambaleh dandam, doh. Niaik doso tadi ndak disurek dek Allah. Apo itu panyayangnyo Allah. Niaik nan baiak ndak sampai, niaiknyo disurek Allah. Niaik nan buruak ndak jadi, ndak dicatat sabagai doso. Ya kan? Maka setiap hari ini berbuat baiklah kita. Lebih berkualitas dari masa-masa yang lalu. Ya ndak? Lai ka amuah awak? Insya Allah. Jan lai sakali. Iko lai mungkok mula, macam-macam tu dia. Ya. Kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak, baa, Ustaz? Bu. Oh, Bu. Di Solok lai ado jo BKMT. Badan Kontak Majelis Taklim. Dulu ambo acok dibawo dek Pak Nafrul. Ini Pak Nafrul tu lah istirahat, ndak tahu ambo lai sia ketuanyo. Kalau Sumatera Barat tahu ambo, Abdul Aziz. Malah dia juga koordinator BKMT se-Pulau Sumatera. Datang di Ampek Koto Agam, ambo diundang wirid di BKMT. Kaum muslimin, Bapak Ibu, gak sakali-sakali bawo wirid BKMT ko wirid wisata. Ndak paralu jauah doh, ka Pantai Pariaman sajo. Apo ustaz mangaji? Ya kan? Ko ustaz nan ma nan ka iko bawo. Jadi sambil makan-makan, awak sinan wirid. Ado hiburan nan lain nan ka dicaliak? Apo ustaz? Mancaliak baruak bacamin. Alah, ibu pai caliak. Apai tagak sakali. Jan baputa-puta di sawah piai ko teh. Pandai baruak tu bacamin, Ustaz, pandai. Kaco nan nampak awak di dalam tu. Kaco pakai basuah tu kan. Ambo tanyo ka urang nan pasewoan tu, nyo manyewo 3.000. Pak, bara lamonyo baruak ko pandai bacamin? Kalau agak 3 tahun lah. Cubo tanyo dulu dia. Sudah bacamin ko dia ado parubahan diri baruak? Inyo lah kata, bukan baruak. Iyo, ndak tahu. Andaknyo baruak tu, kok iyo mangarati nyo mancaliak camin tu. Atau sudah tu pai nyo ka tukang jahik. Aka baru ko mambuek baju agak saparak. Baitu, batilanjang sajo salamo ko manujuak janji. Nyo tonton di urang dari bawah. Ndak basarawa, ndak babaju. Urang sasamo nonton. Den caliak dalam kaco, buruak bana batilanjang. Bueklah baju agak sapasang kan. Dia ado pangana baru cak tu. Kalau ndak ado parubahan.